Jetske, kom mar even leauwe. Der is in bytsje folk, mar dat hindert niks. Kom mar. Ik doch him dit dek dus even ôf, want dit is wat suterich en dat fyn ik net sa moai. Dan moat de sturt eventsjes in bytsje netsjes makke wurde. Ik bin no 87 en ik sit fan no 12 jier ha ik hynders meimakke. Dus jo binne altyd wol in hynderman west? Ja. No Jetske. Slagget it? Allinnich, ik kin dy gatsjes sa ferrekt net mear fine. Want jo sicht is net mear sa goed? Nee. En wat sille jo no aanst dwaan? Wat ik aanst dwaan sil? Spannen foar de karre. Je silt der mennen? Yn Sint Nyk. Ja. Jo ha hjir altyd buorke, hè? Ja. 6 desimber 65 ha we dit hjir kocht. Ja. Mar hjir gongen dan 38 kij stean leau ik. Ja. En yn in skuorre hie ik romte foar hokkelean. Ja. En ik hie yn in skuorre romte foar hynders. Ja, want je ha altyd hynders hân. Ja, ik die it wurk der ek altyd mei. Ik ha wel, ja, ik ha wolris in trekker hân, mar dêr die ik eigenlik niks mei. En jo wienen mear thús mei hynders dan mei trekkers? Ja, ja, dêr ha ik my noait thús field. Nee. En doe jo opholden binne mei de kij, de hynders bleaunen? Ja. Ik ha hjir op syn meast ha ik in stik as 11, 12 hân. Want sûnder hynders wolle je net? Nee, mar myn frou ek net. Nee? Nee, op lêst ha ik se wat ynkoarten. No ja, toen ferliden jier of 2 jier lyn, toen bin ik oergien op 4. En toen sei se tsjin my, no meist net mear ferkeapje Reinier, want ik wol net mear misse. Dus toen ha ik net mear ferkocht. Ja. Sa is dat gien. Ja. En jo frou leeft no net mear? Nee, dy is 7 augustus stoarn. Ja, ik kin hjir niks oan dwaan. Nee. Mar goed, ik fermeitsje my hjir allinnich noch bêst mei dit soarte gut. It spul mei yn 'e karre, Harm. No, dêr giet it sirkus. Ho, ho. Sa, rêstich. No, goeie. Ja, goeie. Hé jonge, hoe is it? Hast der wat sin yn? Hast der wat sin yn, jonge? Unyk no dat dy man it noch docht. Fyn ik geweldich. Je hawwe it net foar it sizzen, mar as je sa âld binne en je kinne dit noch dwaan, dan moatte je moai de hobby útfiere. Harmen docht my eigenlik altyd it hoofdstel oan, want dêr haw ik wolris wat muoite mei. As dy kop sa heech sit en sa, dan is dat wolris wat in toer. Sjoch. Wolsto earst ride of Foekje? Nee, jo moatte earst. Hè? Jo meie earst. Moat ik earst? Ja. Oh, no, ik fyn it bêst. Ik mei ek net op klompen ride, mar ik haw in pear âlde pantoffels oan en dan hinderet dat niks. Je moatte in helm op hawwe. No ja, ik ried altyd sûnder helm, mar dat mei net. No, lit him mar huppelje. Lit him mar gean. Sei ik, lit him mar gean. Twa jier lyn bin ik wiktearre mei in jong hynder en toen wie ik in healoere, 3 kwartier riden hjir en toen wie ik dêr wêr't dy letter stiet. En toen gyng it hynder op achterste poaten stean en toen sprong er fuort en toen sei er my fan de kar ôf, oer de skoprâne hinne. En toen rûn er noch no safier as wy no binne en toen foel er dea del. In trijejierrige merrie. Ja. En wat barde der mei jo? Oh, ik wol oan de oare kant de skoprâne. Op it beton. Jo werden út de karre sketten? Ja, ik waard der sa útsaaid. En toen bin ik nei it sikehûs rekke, ha se my ûndersocht. Hie ik wat kniesde ribben. Ha ik 4 wiken yn in stoel sitten te sliepen, want ik koe net op bêd lizze. Mar nei 4 wiken sei tsjin Tine, ik ha noch wol in jonge merrie, dat wie dizze. Dy moat no mar foar de kar en dan moatte we mar wer ride. En myn frou dy hat noait sein, dat moatst net dwaan. Dy seit, giest dyn gong mar, it sjochst it fansels wat it wurdt. Dus, en no ryd ik noch. It feest kin begjinne, Harm jong. Oh. Is dy dan ek noch wol fanatyk mei de wedstriden? Ik tink stikem wol dat er toch noch wol derfoar giet om wat heger yn it klassemint te kommen, ja. Fan 't Veer mei in L yn No mar merrie. Ja. Even volgen 15 meter. We denken knap Harm net. No Rein, hoe gong it? Nee, hartstikke goed. Ja, je bent tefreden? Ik bin wol tefreden. Ja, mear. Ja. En wat tink je? Wat sil de sjuery derfan fine? Dat wit ik net. Dêr kom ik aanst wol achter. As se al dy stik of 10 riden ha, dan komt it sjuerylid, dat komt dêr. Ja. En dat fertelt jo dan wat jo fout dien hawwe of wat goed is. Ik fûn dat je in keurige proef del setten. It hynder wie wol pittich, hear. Ja, it wie wol pittich. Ja. Jo kwamen op 187 punten. Tsjonge.